ekero kuligirike magia ODM right now Dr. Oburu Oginga igabe kwa buna umura intenenera nkige kworoke kero nkwa kwananga kanga Simba Arati no mugavana wa county ya Kisii une deputy party leader osetotebe Abdul Swamad Sharif Nasir wose Godfrey Ososi ikenna bubale the immediate deputy party leaders osotebe Gladys Wanga buno mo chairman nkiye ko raba bonsi bahatigwa Oburu Odinga akaigwa bentenenera egente getangani nabo yali kunyalekana ng'omuntu isiko gakwa egente getangani nyole nga ODM otwara gotanga ODM ni baba ni ODM yes numbwadete ige kiama kelige egente getangani negie family ege kiama kia baba kiarenge ose family ya Odinga alright kinege egente getangani na mbale gukira isiko bakarengereri bagochora mapema bagochora umuntu buna babo Gladys Wanga watebule chairman yale koleto mutawanyiko almost immediately nachoruga abantu mbarora bagoteba twerusira singe nchokorora kwarire stand yabwate kwarorire abantu babo Simba Arati bakwegu nkurigire bari nka kigusi yetokomwa abantu mbalenga bachorire kigabana kurukisi abantu mbalenga bachorira abachumbe CMC irenga banyora n'ekinke bogere nabange bachorire igogo contain egento kende amaskani araira ata wisigento kali abantu abange bari gusuggest umwisiko yaegu gosoma umuro yaegu nanda abande bakagenda to an extent bagotanga umonginoye ida nerubene gochoru abe utenete kiamakeli ese ukoleta ugutenina wiki amakeli kobe kebe strong okay